ve yuˬ maˇ peuˬ laˇ ve, maˇ hk'aˬ peuˬ yuˬ maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve maˇ yuˬ maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh pa taw ngaˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve maˇ htaꞈ yawˇ hpu maˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ. Ngaˬ ve maˇ mvuhˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ ve maˇ hk'aˬ peuˬ yuˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ ve maˇ hk'aˬ peuˬ yuˬ maˇ peuˬ. Ngaˬ ve maˇ hk'aˬ peuˬ yuˬ maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve maˇ yuˬ maˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu taw, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 maˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 14. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ. G'a ve nyi ma cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo meuˇ hk'awˇ meuˇ leh sheh k'ai ve awˬ vuiˬ a yuˬ k'ai laˇ ve caˇ laˇ ve maˇ ve ka ma ka teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ daꞈ daꞈ ve g'a kaˇ ve, tiꞈ hkawˇ daꞈ daꞈ hteˆ laˇ ve, ngaˬ hui a caˉ caˆ uiˍ le yaˇ paˍ ve lehˬ mawˇ liꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ leh te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ ma na hkaˇ bon le, chaw mawˇ riˆ leh shaˍ ma Feˇliˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a cawˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon shiˉ lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ca lawˬ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ bawˬ jaˇ le. Awˬ liˇ cawˬ leh maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. K'awꞈ laˬ leh k'awꞈ awˬ liˇ hk'aˇ suh k'awꞈ te leh laˬ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ maw laˇ k'o hk'e leh, nyi ma hk'aw shuˍ hk'aw de le ve baˆ taˍ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve chi, k'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Bon shiˉ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve bon shiˉ lawˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, a naˍ lonˉ chi htaꞈ pa taw leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ hpehꞈ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ maˇ hpehꞈ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ na ve te ve leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, zaꞈ leh g'awˬ hpaw na k'ai leh, shu bon lawˬ hpehˇ kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'a maˇ nawˇ la sheˍ le. Te k'ai te la k'o hk'e leh, bon lawˬ ve kaꞈ bon yehˬ k'ai bawˬ ve aˉ hk'aw ceh chehˇ leh, te gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpoˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ 133 awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ awˬ yanˇ maˇ heˆ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh hpoˆ chehˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ ve law k'o, daꞈ kehˬ leh hteˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ leh hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ taˍ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ paˇ lo chehˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ nuˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ k'oˆ yaꞈ k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ jaˇ leh nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ laˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a taˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ ha k'aˉ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaˇ jaw tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu cawˬ leh cheuˬ ve kaˇ laˇ g'awˬ cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo Titanic k'oˆ ve teˇ maˬ te tawˆ la ve, teˇ hkeh te tawˆ la ve le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, te tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hpawˇ lo chi ve lehˬ, peuˬ iˉ kaˆ hk'aw ca tuˬ loꞈ e tuˬ ve, a hkaw-anˬ maˇ ca cawˬ, maˇ ca tuˬ loꞈ e k'oˆ ve naˉ, chi ve jaˇ jaˇ ve pa taw iˉ kaˆ hk'aw ca tuˬ loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ chi ve tehꞈ k'oˆ leh, taˍ hkehˍ ve tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la leh hk'aˬ maw e maˇ gaˬ sheˍ le. Naˬ hkehˉ hkawꞈ aꞈ guˆ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e sheˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve lehˬ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ ve lehˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, g'aꞈ ca g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ mui-a leh g'aꞈ dawˇ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve le tehꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw heh vaˇ heh le, oˉ k'oˍ heh ve Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Sawˉluꞈ meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve le, cheuˬ ve, oˉ k'oˍ heh ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiˍ jaˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yiˍ tiˍ jaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi tawˆ la laˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ dawˇ cawˇ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ hawˍ hawˍ-e le, maˇ ngaw maˇ ngaꞈ te ve k'oˆ ve hk'e le naˉ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ, vawˆ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ lawn chi hk'e le ve ca yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ ca te tawˆ la ve chi, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ lonˉ geh a hkaw-anˬ lawˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh g'aꞈ fawˆ mehˍ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ yawˇ ca hpeh yuˬ e tuˬ a hkaw-anˬ g'a leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'euˆ hti piˇ leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ hti piˇ leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, venˇ hk'aw loꞈ-e, venˇ hk'aw loꞈ-e laˇ k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ la tuˬ ve htaꞈ ca te laˇ la paˍ chaw cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi yawˇ geh laˬ ve chaw htaꞈ laꞈ sheh k'awꞈ sheh tcuh leh oˇ venˇ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Venˇ hk'aw gaˬ htaˇ G'uiˬsha Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ la cuˇ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ bon ca lawˬ piˇ tcuh la ve. Aˍnaˍniˆ kaꞈ kawˆ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e ce ce bvuhˬ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ ve awˬ meh chi hk'aˬ hk'e ce ce bvuhˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ g'a dawˆ pehˍ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh gaˬ la ve hk'e le, yawˇ kaꞈ k'ai leh Sawˉluꞈ htaꞈ bon ca lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ chi mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve leh, Aˍnaˍniˆ chi Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ, Sawˉluꞈ le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍnaˍniˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'awꞈ nawˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ meh pa leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ meh Pawˇluꞈ tehꞈ k'awꞈ pa meh leh, k'awꞈ meh leh awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ heh leh awˬ liˇ a yuˬ tiˍ jaˇ ve Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ, ได้ยิน, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw, leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ na ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ shonˇ htaˇ hk'a gaˬ, g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ te ve pa taw, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh te ve maˇ ve, maˇ chaweh ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve tehꞈ yawˇ g'a kaˇ leh yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ te leh awˬ leh hk'a gaˬ, a shaꞈ sho htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve k'awꞈ peꞈ aꞈ shu tawˆ baˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ le, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw leh shu k'awꞈ tawˆ cheˆ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, Pawˇluꞈ chi yawˇ hkanˍ yuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, daꞈ jaˇ, yeˬ jaˇ, hehnˇ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi a nyi law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ g'aˇ va leh chaw yaˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kawˆ tuˬ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma hehnˇ ve gaˬ la ve pa taw leh, chi hk'e le ve awˬ lawn sha taˇ tawˆ ve le. Yaˇ yehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shiˍ ve k'o, awˬ lawn sha taˇ chi hk'e le tawˆ ve le. A naˍ lonˉ chi ve chi hk'e ve ceˇ, oˇ hk'e ve ceˇ k'oˆ law k'o, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ k'oˆ law k'o, gu faˍ ve gu hehˇ ve awˬ lawn k'o, hk'e leh chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh sha taˇ chi hk'e le ve htaꞈ ceh na ve pa taw leh, naˬ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ, hehnˇ jaˇ ve ceˇ, chaw suh ve ceˇ, oˇ hk'e ve ceˇ k'oˆ leh, na ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ ha kaꞈ k'awꞈ htawnˍ keu tawˆ la leh, hpeˆ le tehˆ le te pun suh paˍ suh ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Oˇ, awˬ lawn chi hk'e le ve htaꞈ kaˇ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ geh kaꞈ suh tehꞈ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. A ma pa taw leh le, chi teˇ hkui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve sha taˇ awˬ lawn a ceh yawˇ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ na ve pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, te maˇ haˆ kawˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, a naˍ lonˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na k'oˆ ve maˇ heˆ, taˇ ca na-e k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve tiˉ ngaˬ hui na k'oˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui a yiˇ te leh na cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na cawˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˆ htaꞈ te hpanˍ ve hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le. Oˇ, G'uiˬsha suhˆ ca tawˆ laˇ ve, G'uiˬsha jeꞈ ca k'ehˉ laˇ ve, G'uiˬsha haˉ pui shiˍ ca hpeh taˆ laˇ ve, lehˬ miˬguiˬ te hpanˍ te leh k'oˆ ve chi hk'e le ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ meuꞈ keu cawˬ la, mvuhˇ naw ma tawˆ la, iˉ kaˆ tawˆ la, mawꞈ k'aw ceh tawˆ la cawˬ la k'oˆ a ve htaꞈ tawˆ la leh cawˬ la ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi hk'e taw taw ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ te k'o, ngaˬ hui awˬ to puiˉ a ve, ngaˬ hui awˬ to cheuˬ a ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ ceh yuˬ leh yuˬ tiˍ a leh awˬ g'aˇ te ve cawˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ k'o hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hpehꞈ k'oˆ k'o hpehꞈ ve, G'uiˬsha taˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw kanˇ paˆ chi taw taw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi a nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw peh leh G'uiˬsha htaꞈ yaw piˇ ve ceh tiˉ te law. G'uiˬsha k'awꞈ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ a yiˇ maˇ te law k'oˆ ma. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi le k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ maˇ tawˆ kaꞈ mawꞈ k'aw meꞈ liꞈ meꞈ liꞈ le. Awˬ naˍ liꞈ awˬ naˍ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ k'oˆ haˉ ve, G'uiˬsha lawˬ haˉ ve, G'uiˬsha chi kaꞈ te laˇ, oˇ kaꞈ te laˇ k'oˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ g'awˬ k'oˆ leh leh meuˇ pfuhˇ g'awˬ nyiˇ htaˇ hk'a gaˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha geh lawˬ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a yiˇ kaꞈ maˇ te leh baˬ haˉ ve hpehˇ baˬ haˉ ve, G'uiˬsha k'o tawˇ kaꞈ maˇ g'a yaw-oˬ, mawꞈ k'aw ngaˉ leh yaˇ miˇ-oˬ yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ leh hk'awꞈ laˇ te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ haˉ leh k'ai-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ oˬ ve maˇ oˬ ve na tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ oˬ maˇ oˬ ve yaw laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ve maˇ oˬ maˇ oˬ ve awˬ hk'aw le maˇ chaweh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh taˇ lawˬ k'oˆ ve mehˆ lawˬ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh ngaˬ hui tiˉ lawˬ ve mehˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, k'awꞈ na tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ tiˉ maˇ te yaw tawˆ la le. Mvuhˇ naw ma haˉ lo maˇ k'oˆ kaꞈ, bawehˇ ziˬ miˉ hk'aw maˇ k'oˆ kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ kawˬ hawˉ suh maˇ k'oˆ kaꞈ, oˇ to peuˬ suh G'uiˬsha tawˇ yaw tawˆ la laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve law k'o, ha hpaw suh lawˬ lawꞈ ngaˬ hui k'ai la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui ha hpaw suh lawˬ lawꞈ maˇ te. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui g'aw leh a yiˉ te tuˬ loˍ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shiˍ tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui g'aw ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ ve maˇ te. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o Hkriꞈ yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Po hto k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve oˇ ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ law k'o, maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma hk'e yoˬ peu daꞈ ve. Hk'e law k'o yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve oˇ ve chi shiˍ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˉ te tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ na tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve awˬ leh meuˇ, Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 7 maˬ kaˇ naˉ 24 maˬ ve gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ haˉ pui hk'oˆ yeˬ te ve a shuˍ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ haˉ pui hk'oˆ yeˬ te ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ maˇ cawˬ la maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ maˇ laˬ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ laˬ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ te leh, yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ htawˇ haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve, haˉ pui hk'oˆ te ve pa taw, yehˬ oˇ ve maˇ paˆ e tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ leh, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, maˇ gaˬ la maˇ k'oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ ca nehˆ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ ca laˬ, mvuhˇ haw kaꞈ maˇ ca htiˍ la maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ le, yehˬ oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ htiˍ la tuˬ ve k'o, htiˍ la ve oˇ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw kaꞈ ngaˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e le ve vaˆ shi, hk'aˬ hk'e le ve a naˬ, hk'aˬ hk'e le ve gu g'a ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ tehꞈ a sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui vawˆ tiˍ a law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha yaw laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Na baˬ ve ceh maˇ heˆ. Na baˬ ve ceh maˇ heˆ. G'aw baˬ ve ceh maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu paˇ awˬ k'ai ve teˇ htaˇ, nyi ma sha jaˇ mehˍ le. Oˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve teˇ hk'awꞈ ve liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ le k'oˆ k'o, a lo, shu g'uˇ suhˉ kaꞈ laꞈ sheh chiˇ mehˍ le. A lo, ngaˬ teˇ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ g'aw peuˬ ve k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, oˇ hk'e le ve nyi ma sha jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'aw peuˬ leh, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ g'aw peuˬ ve k'oˆ ve chi, shu teˇ pawˆ-ehˍ g'aw peuˬ ve hk'e le ceh kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ pa ve cawˬ ve k'o, a ma pa taw le le, g'aw peuˬ ve aꞈ ceh cuˇ ve, g'a g'aw ve aꞈ ceh cuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'aw chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, yawˇ maˇ na, g'aw k'ai ve ceh te ve yoˬ. G'aw baˬ ve ceh te ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve nawˬ htaꞈ yaw laˇ ve hk'e le nawˬ maˇ te kaˇ ceh ceh sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ tuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Pawˇluꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Pawˇluꞈ shiˍ tuˬ, Pawˇluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Sawˉluꞈ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ yawˇ g'a fawˉ mehˍ g'a tiˇ pehˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na maˇ g'a. Chi ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ, chi ve G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, chi ve cawˇ ve law, chi ve G'uiˬsha geh laˬ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, chi ve G'uiˬsha a loˍ law tehꞈ yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, chi ve awˬ lawn yuˬ leh shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ toˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ loˍ ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ hteˇ lehˬ yaw laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu taw leuˆ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. A loˍ Liꞈ hpu chi le, chi hpaˇ chi, oˇ ve hpaˇ chi, awˬ g'aˇ piˇ ve chi teˇ g'aˇ chi, bon maˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ chi, chaw aꞈ ceh caˇ leh vaˇ ve law, chaw aꞈ ceh yaꞈ ve law tehꞈ, chi hk'e te dawˇ leh nyi ma hk'aw ceh venˇbaˆ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ a hk'e le ceh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve pa taw, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a suh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma htaꞈ juˆ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma htaꞈ beuˆ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ leuˆ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ leh nyi ma awˬ hk'aw lo nawˇ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na yuˬ leh, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ve hk'a suh ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui a hk'e le baˬ leh a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve ngaˬ hui shuˍ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ htaꞈ te ehˉ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aw ve. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ kaꞈ g'aw ve, a shu kaꞈ g'aw ve tawˇ hkawˇ chi tawˇ g'aw, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn chi a shu kaꞈ tawˇ g'aw g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la leh k'awꞈ g'aw ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ leh nawˬ ve nyi ma hk'aw chehˇ ve, hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ nawˬ ngaˬ shiˍ k'ai laˇ ve, nawˬ hk'a k'ai gaˇ kuiˬ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi teˇ pawˆ-ehˉ kaꞈ jehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ k'ai tcuh gaˇ kuiˬ-aˬ, ngaˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ k'ai maˇ te laˇ lawˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve ce. Nyi ma hk'aw teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve. Pehˆ leˬ lehˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn dawˇ a ve kaꞈ, g'aw leh a hk'e liˇ ceh dawˇ a ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, nawˬ hk'e leh ngaˬ hk'aˬ kaꞈ lo kaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve ngaˬ g'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'ai tcuh gaˇ kuiˬ, ngaˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o, nawˬ a ciˉ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ piˇ laˇ, maˇ te laˇ lawˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve ce. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ htaꞈ tawˇ chi hk'e k'awꞈ te yaw laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ ceh na tuˬ ve ceh ngaˬ hui te ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve ceh ngaˬ hui bon lawˬ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suh tcuh laˇ tuˬ ve law k'o, ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui gu hehˇ tuˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve te k'oˆ laˇ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui te tuˬ ve loˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve chi haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh a yiˇ te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh a yiˇ te ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na g'a ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ la ve. G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve uiˍ la ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve uiˍ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le lawˬ. Nawˬ hui lawˬ ve teˇ ceuˬ le le g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo maˇ g'a ve. G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve kaꞈ maˇ peꞈ laˇ mawˬ. A hk'e le ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ pehˆ leˬ lehˬ teˇ k'ai chehˇ a ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve nawˬ hui hk'a lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ G'uiˬsha yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ k'awꞈ la leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˍ lonˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ na la tuˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a laˇ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ a laˇ law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ caˉ daꞈ leh shu G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve le. TV hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ laˇ, meuˇ htuiˉ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ ha teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ. Shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˇ pawˆ kaꞈ gaˬ ve le. Meuˇ htuiˉ g'a k'ehˉ g'a yuˬ g'a g'aꞈ nyi k'ai k'o leh, tiˉ tawꞈ g'a nyi k'ai k'o leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a nyi k'ai k'o leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve le. Teˇ maˬ kehˉ k'o teˇ maˬ nyi gaˇ ve, teˇ maˬ kehˉ k'o teˇ maˬ g'a yiˇ te ve g'awˬ te k'ai k'o mehˆ nyiˇ mehˆ g'uˇ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ le. Shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˇ pawˆ kaꞈ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve law k'o, yuˬ taˆ leh g'aw ceh te ve ceh g'aꞈ zuhꞈ meuˇ geuꞈ mawˬ k'awꞈ ngaˇ ngaˇ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o teˇ cawˇ e kaꞈ g'aw maˇ peuˬ, oˇ pawˆ g'uiˬ k'aw e zuhꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui mawˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma na chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui ma na chehˇ ve le, a yiˇ te chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ma a yiˇ yuˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ na chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na puiˉ ve, naˍ paw vaiˇ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn hk'aiˉ laˇ ve htaꞈ maˇ ka puiˉ ve chaw hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hpeuꞈ maw laˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh gaˇ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha awˬ kawˆ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ na g'a la tuˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw law k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.